Nyob zoo tag nrho cov niam cov txiv thiab nrog rau ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws, cia siab tias nej tseem nyob nrog rau txoj kev noj qab nyob zoo. Los sib ntsib nyob rau hnub no kuj yog hnub tim 18 lub 8 hli 2025, cia siab tias txhua leej txhua tus yeej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab nrog rau sawv daws lub luag hauj lwm kev mus liaj mus teb lossis ua laj ua kam. Nyob rau ntawm xov xwm kuv coj los tham nyob rau hnub no kuj yog me ntsis xov xwm txog rau ntawm kev saib tsis tseeb kuj xav hais tias yog npua teb kuj yog rau tua tuag nyob rau tom hav zoov hav tsuag. Yog li ntawd peb sib cog los mus saib mloog rau xov xwm nram qab ntawm no. Raws li ntaub ntawv xov xwm tsev tub ceev xwm nyob rau ntawm lub nroog Pab Kab Dis xeev Npaus Lis Kham Xais lawv kuj tau tshaj tawm txog rau ntawm qhov teeb meem uas yog ob txiv tub sib tua ntawm no hais tias nyob rau tog sawv ntxov nyob rau hnub tim 3 lub 8 hli 2025 dhau los no tau muaj ib qhov teeb meem tshwm sim nyob rau ntawm lub zos Nas Phoo nroog Pab Kab Dis xeev Npaus Lis Kham Xais muaj ib leeg tau tag txoj sia los ntawm kev mus yos hav zoov hav tsuag nyob rau ntawm lub roob Kab Daas lub zos Nas Phoo kuj tau tag txoj sia rau tom hav zoov hav tsuag. Yog li ntawd qhov teeb meem tshwm sim tshaj tawm ntawm no cov tub ceev xwm saib xyuas nroj tsuag xyoob ntoo hav zoov hav tsuag thiab nrog rau saib xyuas kev thaj yeeb xeeb rau ntawm nroog Pab Kab Dis xeev Npaus Lis Kham Xais lawv thiaj li tau muaj kev sib tham nrog rau txoov kav pov tsuj zej zog txog rau ntawm qhov teeb meem tshwm sim nyob rau zaum no ces cov tub ceev xwm thiab nrog rau txoov kav pov tsuj zej zog lawv sawv daws tau los mus xyuas txog rau ntawm qhov chaw uas muaj teeb meem tshwm sim nyob rau zaum no. Nyob li ntawm tus tau tag txoj sia nyob rau zaum no hu ua Xoj, hnub nyoog yog 29 lub xyoos, kuj yog neeg ua liaj ua teb nyob rau ntawm lub zos Nas Phoo nroog Pab Kab Dis xeev Npaus Lis Kham Xais. Nyob li ntawm tus hluas ntawm no kuj raug tua nyob rau ntawm sab nraub qaum uas yog sab xub pwg, sab laug ntawd tshwm plaws rau ntawm hauv siab. Nyob ze rau ib cheeb tsam ntawm tus tuag ntawd kuj muaj ob rab phom luj xoos nyob ze rau ntawm tus tuag ntawd. Raws li kev soj ntsuam thiab soj txog rau qhov teeb meem ntawm txoov kav pov tsuj zej zog thiab nrog rau cov tub ceev xwm, mas cov niam txiv pej xeem thiab nrog rau cov nais npab los yog txoov kav pov tsuj zej zog ntawm no kuj tau hais tias nkawd ob txiv tub ntawm no tau mus nyiag tua cov npua teb nyob rau ntawm lub roob Kab Daas los yog Phu Kab Daas. Cov tub ceev xwm lawv kuj tau txhom txog rau ntawm tus leej txiv hu hais tias Kham Cas Xais Kham Pas Nyas, hnub nyoog 56 xyoo, tau txhom tuaj rau tom tsev tub ceev xwm. Ces lawv kuj tau soj nug txog rau ntawm qhov no, nws kuj tau teb lus rau cov tub ceev xwm hais tias nws thiab nrog rau nws tus tub nkawd ob leeg tau mus nyiag tua cov npua teb nyob rau saum lub roob ntawd mas nyob rau lub sij hawm thaum 6 moo sawv ntxov hnub tim 3 lub 8 hli dhau los no. Leej txiv kuj tau nqa rab phom luj xoos, ho leej tub los kuj tau nqa rab phom luj xoos ib leeg ib rab. Tsis tag li xwb kuj tseem coj peb tug aub raws cov tsiaj ntawd mus rau saum lub roob Kab Daas. Lub roob ntawm no nrug deb ntawm lub zos Nas Phoo yog 8 ki lo mev. Raws li kev soj ntsuam nug txog rau ntawm qhov no no ces kuj tau hais tias leej txiv tau ntsia pom zoo li yog npua teb thiab cov aub kuj yog tom tom caum raws cov npua teb ntawd los mus. Ces nkawd ob leeg kuj tau hais tias cia leej txiv mus rau ib qho, tus tub mus rau ib qho, ib leeg taug ib tug kwj deg los mus. Tom qab ntawd los mus no ces kuj yog pom npua teb sib caum raws los mus thiab ze los rau ntawm ib tsob ntoo, pom ib tug aub caum ib tug npua teb hla los mus rau ib nyuam tauv me nyuam ntoo. Ze ntawd kuj yog muaj ib tsob tauj khaub rhuab nyob ze rau ntawd. Yog li ntawd leej txiv kuj pom qhov ntawd pom tau hais tias muaj ib tug npua teb nyob ze rau ntawd, ces nws thiaj li tau tua ib zaj phom, tua ib teg phom mus rau ntawm uas yog ze tauv tauj khaub rhuab ntawd uas yog pom thooj li tus npua teb. Thaum leej txiv uas yog tau tua phom mus ze rau ntawm tsob tauj khaub rhuab ntawd ua cas pom nws tus tub cia li ntog nyob rau ntawm tauv khaub rhuab ntawd ntog ze los rau ntawm ib sab ntawd. Kuj ua rau nws poob siab tag hais tias zaum no yog ua li cas lawm, tsis yog npua teb ua cas yog ib tug neeg. Ces yog li ntawd nws thiaj li maj nroos mus saib ua cas yog nws tus tub. Thaum mus txog pom hais tias nws tus tub Xoj ntawd twb tau tag txoj sia lawm, ces nws thiaj li tau hu xov tooj los rau nram zos no rau niam txiv kwv tij neej tsa, txhawm rau qhov tuaj mus kwv nws tus tub ntawd coj los ua raws li kev cai lij choj. Mas yog li ntawd qhov teeb meem ntawm no tshwm sim yog txog rau ntawm kev tsis xyuam xim es ob txiv tub ntawm no mus yos hav zoov, es leej txiv pom zoo li tus tub yog ib tug npua teb mas thiaj li tau tua ua rau tus tub ntawm no tau tag txoj sia. Los rau tam sim no cov tub ceev xwm thiaj li tau coj yawg Kham Cas ntawm no mus hais raws li kev cai lij choj nyob rau tom ntej lawm. Nyob rau hauv no tsev txiav txim lawv kuj tsis muaj kev phua lub txim hais txog rau ntawm yawg Kham Cas no hais tias nws yuav poob nyiaj raug lub txim yog pes tsawg xyoo, vim yog nws kuj tau tua nws tus tub thiab tseem nyiag mus tua cov tsiaj qus nyob rau saum roob tom hav zoov hav tsuag zoo li ntawm no. Yog li ntawd kuj yog faj rau cov niam cov txiv phooj ywg txhua leej txhua tus. Los mus rau tam sim no nws kuj tseem yog lub caij ntuj nag thiab mas kuj yog muaj npua teb los sis muaj tsiaj qus coob coob los noj qoob noj loo. Sawv daws yuav tau ceev faj txog rau ntawm txoj kev mus yos mus plob hav zoov tsham hav zoov hav tsuag zoo li ntawm no, es yuav tau muaj kev ceev faj, yuav tau muaj kev saib xyuas tseeb tseeb meej meej mam li siv koj rab riam rab phom los mus tua rau qhov ntawd thiaj li yog ib qho tsis muaj teeb meem tshwm sim rau sawv daws. Nyob rau ntawm xov xwm nyob rau tog sawv ntxov hnub no ces kuj tsuas muab tham coj los tso tseg li no xwb thiab kuj ua tsaug rau cov niam cov txiv phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb mam sib ntsib sib cog saib mloog rau xov xwm tom ntej no, sawv daws nyob zoo.